Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Good morning students. How are you? I hope all of you are in a good condition. Inshallah, today we will continue our material, and today's material is about present continuous tense. The first thing that will be learned is about the functions of present continuous tense. The first function is to describe an action that is going on at the moment. Fungsi pertama adalah untuk menggambarkan atau menjelaskan suatu aktivitas yang sedang terjadi pada momen tersebut. For example, you are using internet, you are studying English grammar. Fungsi kedua yaitu to describe an action that is going on during this period of time or a trend. Fungsi kedua adalah untuk menggambarkan suatu kegiatan atau aktivitas yang sedang terjadi pada masa tersebut atau sedang menjadi tren pada waktu tersebut. Contohnya, are you still working for the same company? More and more people are becoming vegetarian. Di contoh kalimat pertama, are you still working for the same company? Menunjukkan pertanyaan kepada lawan bicara, apakah lawan bicara masih bekerja di perusahaan yang sama pada waktu tersebut, ya, sehingga ini berkaitan dengan waktu tersebut, apakah lawan bicara masih bekerja di perusahaan yang sama. Jadi ini berkaitan dengan waktu, ya, waktu yang sedang terjadi pada masa tersebut. Kemudian pada contoh kedua, more and more people are becoming vegetarian, menunjukkan bahwa saat itu, di masa itu, banyak orang menjadi vegetarian, are becoming vegetarian. Maka di sini menggunakan present continuous tense. More and more people are becoming vegetarian. For the third function, to describe an action or event in the future, which has already been planned or prepared. Jadi untuk menjelaskan kegiatan yang sudah direncanakan yang akan terjadi di masa depan, masa yang akan datang. Untuk menjelaskan kegiatan yang sudah direncanakan atau dipersiapkan dan akan terjadi di masa depan. Contohnya, we are going on holiday tomorrow. I am meeting my teacher tonight. We are going on holiday tomorrow. It means that they have planned the holiday before. Okay? Mereka sudah merencanakan liburan tersebut sebelumnya. Kemudian, I am meeting my teacher tonight menunjukkan juga si pembicara sudah merencanakan untuk bertemu dengan gurunya malam tersebut. Itu ya, sudah direncanakan sebelumnya. Kemudian untuk fungsi selanjutnya, to describe a temporary event or situation. To describe a temporary event or situation. Jadi untuk menjelaskan kejadian yang bersifat sementara. Contohnya, the weather forecast was good, but it's raining at the moment. The weather forecast was good, but it's raining at the moment. Ramalan cuaca sebelumnya baik, tapi sekarang sedang hujan. Ya. Jadi menunjukkan
Hujan di sini adalah temporary event atau kejadian yang bersifat sementara, maka menggunakan simple present continuous. Ya. Kemudian untuk fungsi yang terakhir, with always, forever, constantly, to describe and emphasize a continuing series of repeated actions. Dengan menggunakan always, forever, dan constantly, menggambarkan dan menekankan atau mempertegas sesuatu yang terjadi secara terus-menerus. Ya. Jadi kalau menggunakan always, forever, atau constantly, itu menunjukkan sesuatu yang terjadi secara terus-menerus. Contohnya, contoh kalimat, Ahmad and Rizal are always arguing. Ahmad and Rizal are always arguing. Ahmad dan Rizal selalu berdebat atau bertengkar, ya. Jadi mereka berdua itu memang selalu bertengkar. Memang selalu pertengkaran mereka itu terjadi terus-menerus, sehingga arguing di sini menggunakan simple present continuous. Okay, that's all for the functions. Now we move to the form of simple present continuous tense atau present continuous tense. The first form is about affirmative. Affirmative, ya, yaitu kalimat pernyataan, kemudian ada negatif, kemudian ada interrogatif baru pertanyaan, ya. Affirmative itu pernyataan. For the form of affirmative, seperti yang bisa kalian lihat, subject plus to be plus verb ing. Subject plus to be plus verb ing. Sehingga menjadi misalnya subjeknya you, kemudian to be-nya are. You are talking. Kemudian misalnya he is talking. Ya. Perlu diingat, yang menggunakan are adalah they, you, we, ya, they, you, we. Kalau I menggunakan am. Kemudian kalau he, she, dan it menggunakan is, ya. Perlu diingat. And the next form is negative form. For negative form, it's a bit same, but there is not be added after to be. Jadi ada not setelah to be. Contohnya, subjeknya you lagi, to be-nya are, ya, are, kemudian ada not. You are not atau aren't, disingkat menjadi aren't. You are not talking. You are not talking. Kemudian kalau he is not talking. He is not talking. Kalau disingkat, he isn't talking. And the interrogative form, the to be is put it in the first part. To be plus subject plus verb ing. Jadi, are you talking? Is he talking? Ya, seperti itu. To be-nya menjadi di depan, subjeknya di tengah, kemudian verb ing. Ya. Okay, I think that's all for the explanation of simple present continuous tense. It's quite easy, I think, to understand simple present continuous tense.
I hope you understand my explanation. And after this video, as usual, you have to answer some questions in our Google Classroom. And I hope you can do it well. I think that's all. Thanks for your attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.